Bienvenue dans cette vidéo dédiée aux psaumes de délivrance, des prières puissantes spécialement choisies pour vous accompagner durant la nuit. Que vous soyez tourmenté par des inquiétudes, des peurs, ou des défis spirituels, ces 7 psaumes essentiels sont là pour vous offrir la paix, le réconfort et la libération. Les psaumes 91, 22, 51, 18, 34, 54 et 140 ne sont pas de simples versets, ce sont des prières vivantes, des appels au secours puissants qui ont traversé les siècles pour devenir de véritables refuges pour l'âme. Ces psaumes ont un pouvoir unique pour écarter les forces sombres, calmer l'esprit et libérer des liens invisibles qui peuvent nous peser, particulièrement lorsque la nuit tombe. Imaginez-vous, en pleine nuit, alors que tout est silencieux, vous ressentez une paix profonde en vous, protégée par les mots anciens du psaume 91. Vous vous abandonnez au soulagement apporté par le psaume 51, qui vous libère de la culpabilité et renouvelle votre esprit. Ou encore, le psaume 140 vous fortifie contre toute énergie négative qui pourrait vous entourer. Ces psaumes sont des boucliers spirituels, prêts à vous soutenir et à vous apaiser quand vous en avez le plus besoin. Dans cette vidéo, nous allons explorer chaque psaume en détail, afin que vous puissiez ressentir toute leur force et comprendre comment les intégrer dans vos prières de nuit. Chacun d'entre eux a un message unique et une puissance spécifique, et ensemble, ils constituent une armure spirituelle pour protéger votre cœur et libérer votre esprit. Alors, avant de commencer, prenez un instant pour soutenir cette chaîne, aimez cette vidéo si elle vous parle, abonnez-vous pour recevoir plus de contenu spirituel inspirant, et activez la cloche pour ne rien manquer. Partagez également votre expérience en commentaire. Dites-nous comment ces psaumes résonnent en vous et n'hésitez pas à transmettre cette vidéo à une personne qui pourrait en avoir besoin pour retrouver paix et sérénité. Installez-vous confortablement, laissez-vous guider, et préparez-vous à découvrir des prières anciennes qui vous apporteront force, délivrance, et lumière. Que la paix divine vous accompagne dans chaque mot. Psaume 18. Au directeur, du serviteur de Jéhovah, de David, qui dit à Jéhovah les paroles de ce chant, le jour où Jéhovah l'eut délivré de la paume de tous ses ennemis et de la main de Saül. Il dit alors, « J'aurai de l'affection pour toi, ô Jéhovah, ma force. Jéhovah est mon rocher, ma forteresse, et celui qui me fait échapper. Mon Dieu est mon roc, je me réfugierai en lui, mon bouclier et ma corne de salut. Ma hauteur sûre. Celui qu'on doit louer, Jéhovah, je l'invoquerai, et de mes ennemis je serai sauvé. Les cordes de la mort m'avaient encerclé. Oui, des flots torrentiels de vauriens m'épouvantaient. Les cordes du Sheol m'avaient entouré. Les pièges de la mort s'étaient dressés devant moi. Dans ma détresse, j'invoquais Jéhovah, et vers mon Dieu, je criais au secours. De son temple, il a alors entendu ma voix, et mon appel au secours devant lui est alors parvenu à ses oreilles. Et la terre se mit à osciller et à trembler, et les fondations des montagnes s'agitèrent. Elles oscillaient parce qu'il avait été irrité. Une fumée monta à ses narines, et de sa bouche un feu dévorait, des braises s'enflammaient jaillissant de lui. Alors, il inclina les cieux et descendit. Une obscurité épaisse était sous ses pieds. Il venait monter sur un chérubin, il venait en volant. Il venait d'un vol rapide sur les ailes d'un esprit. Il fit alors des ténèbres sa cachette tout autour de lui, comme sa hutte des eaux sombres d'épais nuages. Provenant de la clarté qui était devant lui, ces nuages passaient, grêles et braises ardentes. Et dans les cieux, Jéhovah se mit à tonner, et le Très-Haut lui-même se mit à faire entendre sa voix, grêle et braises ardentes. Il envoyait ses flèches pour les disperser, et il lança des éclairs pour jeter la confusion chez eux. Et les lits des eaux devinrent visibles, et les fondations du sol productif se découvrirent à ta réprimande, ô Jéhovah, au vent du souffle de tes narines. Il envoyait d'en haut, il me prenait, il me tirait des grandes eaux, il me délivrait de mon puissant ennemi et de ceux qui me haïssaient, car ils étaient plus forts que moi. Il m'affrontait au jour de mon désastre.
mais Jéhovah est devenu comme un appui pour moi. Alors il m'a fait sortir dans un vaste espace. Il me délivrait, car il avait pris plaisir en moi. Jéhovah me rétribue selon ma justice. Selon la pureté de mes mains, il me rend. Car j'ai gardé les voies de Jéhovah, et je ne me suis pas éloigné méchamment de mon Dieu. Car toutes ses décisions judiciaires sont devant moi, et ses ordonnances, de moi je ne les écarterai pas. Oui, je me montrerai intègre avec lui, et je me garderai de toute faute chez moi. Et que Jéhovah me rende selon ma justice, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec qui est fidèle, tu te montreras fidèle. Avec l'homme robuste qui est intègre, tu te montreras intègre. Avec qui se garde pur, tu te montreras pur. Et avec le tortueux, tu te montreras retors. Car le peuple affligé, toi, tu le sauveras. Mais les yeux hautains, tu les abaisseras. Car c'est toi qui allumeras ma lampe, ô Jéhovah. Mon Dieu lui-même fera briller mes ténèbres. Car grâce à toi, je peux courir contre une bande de maraudeurs, et grâce à mon Dieu, je peux escalader une muraille. Quant au vrai Dieu, parfaite est sa voix. La parole de Jéhovah est affinée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se réfugient en lui. Car qui est Dieu en dehors de Jéhovah? Et qui est un rocher excepté notre Dieu? Le vrai Dieu est celui qui me ceint d'énergie vitale, et il accordera à ma voix d'être parfaite, lui qui rend mes pieds pareils à ceux des biches, et sur des lieux qui pour moi sont hauts, il me fait tenir debout. Il enseigne à mes mains la guerre, et mes bras ont plié un arc de cuivre. Tu me donneras ton bouclier de salut, et ta droite me soutiendra, et ton humilité me grandira. Tu ménageras un ample espace pour mes pas sous moi, et mes chevilles ne vacilleront nullement. Je poursuivrai mes ennemis, et je les rattraperai, et je ne reviendrai pas qu'ils ne soient exterminés. Je les briserai, si bien qu'ils ne pourront se relever, ils tomberont sous mes pieds. Tu me ceindras d'énergie vitale pour la guerre, tu feras s'écrouler sous moi ceux qui se dressent contre moi. Quant à mes ennemis, tu me livreras à coup sûr leur nuque. Quant à ceux qui me haïssent intensément, je les réduirai au silence. Ils crient au secours, mais il n'y a pas de sauveur, vers Jéhovah, mais il ne leur répond nullement. Et je les broierai tout fins, comme la poussière en présence du vent, comme la boue des rues je les répandrai. Tu me feras échapper aux critiques du peuple. Tu m'établiras chef des nations. Un peuple que je n'ai pas connu, ils me serviront. Sur un simple oui-dire, ils m'obéiront. Des étrangers viendront me flatter servilement. Des étrangers dépériront. Ils sortiront en tremblant de leurs remparts. Jéhovah est vivant, et béni soit mon rocher, et qu'il s'élève le Dieu de mon salut. C'est le vrai Dieu qui me donne des actes de vengeance, et il me soumet les peuples. Il me fait échapper à mes ennemis en colère. Tu m'élèveras au-dessus de ceux qui se dressent contre moi. Tu me délivreras de l'homme de violence. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Jéhovah, et pour ton nom je veux exécuter des mélodies. Il accomplit pour son roi de grands actes de salut, et use de bonté de cœur envers son oint, envers David, et envers sa semence pour des temps indéfinis. Psaume 22. Au directeur sur la biche de l'aurore, mélodie de David. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu quitté? Pourquoi es-tu loin de me sauver, loin des paroles de mon rugissement? Ô mon Dieu, sans relâche j'appelle pendant le jour, et tu ne réponds pas, et même la nuit, et il n'y a pas de silence chez moi.
Mais tu es saint, toi qui habites les louanges d'Israël. En toi nos pères ont eu confiance. Ils ont eu confiance et tu les faisais échapper. Vers toi ils ont crié et ils s'en sont tirés sains et saufs. En toi ils ont eu confiance et ils n'ont pas eu honte. Mais moi, je suis un ver et non pas un homme, un opprobre pour les hommes et méprisable pour le peuple. Quant à tous ceux qui me voient, ils se moquent de moi, sans cesse, ils ouvrent leur bouche toute grande, sans cesse, ils hochent la tête. Il s'en est remis à Jéhovah, qu'il le fasse échapper, qu'il le délivre, puisqu'il a pris plaisir en lui. Car tu es celui qui m'a tiré du ventre, celui qui m'a amené à avoir confiance pendant que j'étais sur les seins de ma mère. Sur toi, j'ai été jeté dès la matrice. Dès le ventre de ma mère, tu as été mon Dieu. Ne reste pas loin de moi, car la détresse est proche, car il n'y a personne d'autre qui vienne en aide. De nombreux jeunes taureaux m'ont entouré, les puissants de Bashan m'ont encerclé, ils ont ouvert contre moi leur gueule, tel un lion qui déchire et rugit. J'ai été répandu comme de l'eau, et tous mes os se sont séparés l'un de l'autre. Mon cœur est devenu comme de la cire. Il a fondu tout au fond de moi. Ma force s'est desséchée comme un tesson, et ma langue colle à mes gencives. Dans la poussière de la mort, tu me déposes, car des chiens m'ont entouré. L'assemblée des malfaiteurs m'a cerné. Comme un lion, ils s'en prennent à mes mains et à mes pieds. Je peux compter tous mes os. Eux, ils regardent, ils me contemplent. Ils se partagent mes vêtements, et sur mes habits ils jettent les sorts. Mais toi, ô Jéhovah, ne reste pas au loin. Ô ma force, à mon aide, hâte-toi. Délivre mon âme de l'épée, mon unique de la patte du chien. Sauve-moi de la gueule du lion. Et devant les cornes des taureaux sauvages, tu dois me répondre et me sauver. Je veux annoncer ton nom à mes frères. Au milieu de la congrégation, je te louerai. Vous qui craignez Jéhovah, louez-le. Vous tous, la semence de Jacob, glorifiez-le. Ayez peur de lui, vous tous, la semence d'Israël. Car il n'a ni méprisé, ni eu en dégoût l'affliction de l'affligé. Il ne lui a pas caché sa face, et quand il a crié au secours vers lui, il a entendu. De toi viendra ma louange dans la grande assemblée. Je m'acquitterai de mes vœux devant ceux qui le craignent. Les humbles mangeront et seront rassasiés. Ceux qui le cherchent loueront Jéhovah. Que vos cœurs vivent pour toujours. Toutes les extrémités de la terre se souviendront et reviendront à Jéhovah. Toutes les familles des nations se prosterneront devant toi. Car la royauté appartient à Jéhovah, et il domine les nations. Tous les hommes gras de la terre mangeront et se prosterneront. Devant lui se courberont tous ceux qui descendent à la poussière, et nul ne conservera jamais son âme en vie. Une semence le servira, on l'annoncera à propos de Jéhovah à la génération. Ils viendront et révéleront sa justice au peuple qui va naître, qu'il a fait cela. Psaume 34. De David, à l'époque où il déguisa sa raison devant Abimélec, si bien que celui-ci le chassa et il s'en alla. Je veux bénir Jéhovah en tout temps. Sa louange sera constamment dans ma bouche. En Jéhovah mon âme se glorifiera. Les humbles entendront et se réjouiront. Ô, magnifiez Jéhovah avec moi, et exaltons ensemble son nom. J'ai interrogé Jéhovah, et il m'a répondu, et de toutes mes frayeurs il m'a délivré. Ils ont regardé vers lui et sont devenus radieux, et leur visage ne saurait être honteux.
s'est affligé et a appelé, et Jéhovah lui-même a entendu, et de toutes ses détresses, il l'a sauvé. L'ange de Jéhovah campe autour de ceux qui le craignent, et il les délivre. Goûtez et voyez que Jéhovah est bon. Heureux l'homme robuste qui se réfugie en lui. Craignez Jéhovah, vous ses saints, car rien ne manque à ceux qui le craignent. Les jeunes lions à crinière se sont trouvés dépourvus et ont eu faim, mais ceux qui cherchent Jéhovah, ceux-là ne manqueront d'aucun bien. Venez, fils, écoutez-moi. C'est la crainte de Jéhovah que je vous enseignerai. Quel est l'homme qui prend plaisir à la vie, qui aime de longs jours pour voir ce qui est bon? Préserve ta langue de ce qui est mauvais, et tes lèvres du langage de tromperie. Détourne-toi de ce qui est mauvais, et fais ce qui est bon. Cherche la paix, et poursuis-la. Les yeux de Jéhovah sont vers les justes, et ses oreilles vers leur appel à l'aide. La face de Jéhovah est contre ceux qui font ce qui est mauvais, pour retrancher de la terre la mention d'eux. Ils ont crié, et Jéhovah lui-même a entendu, et de toute leur détresse, il les a délivrés. Jéhovah est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit écrasé. Nombreux sont les malheurs du juste, mais de tous, Jéhovah le délivre. Il garde tous les os de celui-là. Pas un d'eux n'a été brisé. Le malheur fera mourir le méchant, et ceux qui haïssent le juste seront tenus pour coupables. Jéhovah rachète l'âme de ses serviteurs, et aucun de ceux qui se réfugient en lui ne sera tenu pour coupable. Psaume 51. Au directeur, mélodie de David. Quand Nathan le prophète entra chez lui, après qu'il eut eu des rapports avec Bathsheba. Témoigne de la faveur à mon égard, ô Dieu, selon ta bonté de cœur, selon l'abondance de tes miséricordes. Efface mes transgressions. Lave-moi complètement de ma faute et purifie-moi de mon péché. Car mes transgressions, moi je les connais, et mon péché est devant moi constamment. Contre toi, toi seul, j'ai péché, et ce qui est mauvais à tes yeux, je l'ai fait, afin que tu te révèles juste quand tu parles, que tu sois sans reproche quand tu juges. Vois, dans la faute, j'ai été mis au monde dans les douleurs, et dans le péché ma mère m'a conçu. Vois, tu as pris plaisir à la véracité dans le fond de l'homme, et dans le secret de moi-même, puisses-tu me faire connaître la sagesse. Puisses-tu me purifier du péché avec l'hysope pour que je sois pur. Puisses-tu me laver pour que je devienne plus blanc que la neige. Puisses-tu me faire entendre l'allégresse et la joie pour que les os que tu as broyés soient joyeux. Cache ta face devant mes péchés et efface toutes mes fautes. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et mets au-dedans de moi un esprit nouveau, ferme. Ne me rejette pas de devant ta face, et ton Esprit Saint, ô, ne me l'enlève pas. Rends-moi l'allégresse de ton salut, et puisses-tu me soutenir par un esprit bien disposé. Je veux enseigner tes voies aux transgresseurs, pour que les pécheurs reviennent vers toi. Délivre-moi du sang, ô Dieu, Dieu de mon salut, pour que ma langue raconte joyeusement ta justice. Ô Jéhovah, puisses-tu ouvrir mes lèvres pour que ma bouche annonce ta louange, car tu ne prends pas plaisir au sacrifice. Autrement j'en donnerais. À l'holocauste tu ne trouves pas plaisir. Les sacrifices à Dieu, c'est un esprit brisé. Un cœur brisé et broyé, ô Dieu, tu ne le mépriseras pas. Dans ta bienveillance, fais du bien à Sion,
puisses-tu bâtir les murailles de Jérusalem. Alors tu prendras plaisir aux sacrifices de justice, holocaustes et offrandes totales, alors on offrira des taureaux sur ton autel. Psaume 54. Au directeur sur instrument à cordes, Masquil de David. Quand entrèrent les Ziphites et qu'ils dirent alors à Saül, David ne se cache-t-il pas parmi nous? Ô Dieu, par ton nom, sauve-moi, et par ta puissance, puisses-tu plaider ma cause. Ô Dieu, entends ma prière, prête l'oreille aux paroles de ma bouche. Car des étrangers se sont dressés contre moi, oui, des tyrans cherchent mon âme, ils n'ont pas mis Dieu devant eux. Voyez, Dieu est mon aide. Jéhovah est parmi ceux qui soutiennent mon âme. Il rendra le mal à mes ennemis. Dans ta fidélité, réduis-les au silence. De bon cœur, je veux t'offrir des sacrifices. Je louerai ton nom, ô Jéhovah, car cela est bon. Car de toute détresse il m'a délivré, et mon œil a contemplé mes ennemis. Psaume 91. Quiconque habite dans le lieu secret du Très-Haut se logera à l'ombre du Tout-Puissant. Je veux dire à Jéhovah, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je veux mettre ma confiance. Car c'est lui qui te délivrera du piège de l'oiseleur, de la peste qui cause des adversités. De ses peines, il barrera tout accès auprès de toi, et sous ses ailes, tu te réfugieras. Sa fidélité sera un grand bouclier et un rempart. Tu ne craindras aucune chose redoutable pendant la nuit, ni la flèche qui vole durant le jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui pille en plein midi. 1000 tomberont à ton côté et 10 000 à ta droite. De toi cela ne s'approchera pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, Jéhovah est mon refuge. Tu as fait du Très-Haut lui-même ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, nulle plaie ne s'approchera de ta tente. Car il donnera à ses anges un ordre à ton sujet, pour te garder dans toutes tes voies. Sur leurs mains ils te porteront, de peur que tu ne heurtes quelque pierre avec ton pied. Sur le jeune lion et le cobra tu marcheras, tu piétineras le jeune lion à crinière et le gros serpent. Parce qu'il a mis son affection sur moi, je vais aussi le faire échapper. Je vais le protéger, parce qu'il a appris à connaître mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et le glorifierai. De la longueur des jours, je le rassasierai, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 140. Pour le directeur, mélodie de David. Délivre-moi, ô Jéhovah, des hommes mauvais. Puisses-tu me préserver de l'homme aux actes de violence, de ceux qui ont médité des choses mauvaises dans leur cœur, qui tout au long du jour ne cessent d'attaquer comme dans les guerres. Ils ont aiguisé leur langue pareille à celle d'un serpent, le venin de la vipère cornue est sous leurs lèvres. Garde-moi, ô Jéhovah, des mains du méchant. Puisses-tu me préserver de l'homme aux actes de violence, contre ceux qui ont médité de pousser mes pas. Les orgueilleux ont caché un piège pour moi. Pour filet, ils ont tendu des cordes au bord de la piste. Pour moi, ils ont posé des pièges. J'ai dit à Jéhovah, tu es mon Dieu. Prête l'oreille, ô Jéhovah, à la voix de mes supplications. Ô Jéhovah, le souverain Seigneur, la force de mon salut. Tu as abrité ma tête au jour des forces armées. N'accorde pas,
Ô Jéhovah, les envies du méchant, ne favorise pas ses complots, de peur qu'ils ne s'élèvent. Quant aux têtes de ceux qui m'entourent, que le malheur de leurs lèvres les recouvre, qu'on fasse tomber sur eux des braises, qu'on les fasse choir dans le feu, dans les fosses d'eau, pour qu'ils ne puissent se relever. L'homme au grand propos, qu'il ne soit pas solidement établi sur la terre. L'homme de violence, que le mal le pourchasse à coups redoublés. Je sais bien que Jéhovah exécutera le droit de l'affligé, le jugement des pauvres. Oui, les justes rendront grâce à ton nom, les hommes droits habiteront devant ta face.